Nyomenda. Karemeti tata ogocha ng'ora igo karemeti ogocha ng'ora okonyegera gocha gotwe yane iga. Nachoka ng'ora igo siku hizi ndoche more iga tumbo kwa tumbo kari, nachoka igo rende tintaborana. Mbuya more korwa seino? Mbuya tore, eh. Natimoka nsa iga kidogo, nganyete gesara ache torore gose togende kobusura gose ago timanyeti buna emebango ki abwate omogaso oyo. Kobusura moraye otarari nonye ndanchi mokogirekera kera mogondo tata. Ndanchi twa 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 twekong'era mambia mbuya tore. Mboronge. Naki bono? Mbuyande. Inki ogwetumatera iga na inki kere ekebe? Mechando mbwate gaki ase otogokora. Mechando ki bono? Yaani naye mechando, rituko ndiyo orasangi bosa igo ng'a mechando tobwati. Mechando ere part of me aye. Naki nki nki mechando nki? Nacha gose nonkonye ase eng'encho nimete na omosani ase ntete ogotoma gochia na omosani ogo naende tonkanye. Igo rao rero tari inchara ekoriete. Rero inchara nendiete lakini ki gwateba mwekong'era mambia eye kwankora chinguru tiga nkire bono ndore ngai ngosoera naende. Teba igo, ng'ai orachie gontoma, bono ogoakera kende. Sa teba ng'o? Mbuya, eeh nabaroche na omo MCA. Nonyorete riiri? Eeh nimanyete, otagete naende amang'ana naende gwachakire gotu- Yaya, tari gotu- igo, goturia ebinto bio bie bia emegondo bono. Mm nimete na omosani oyo inche amang'ana ya emegondo natigire ase eng'encho, ng'ise kobwata riria ya emegondo nabo ngocha gokoratera nsinyo ngai nko nkobeka omotwe gochia. Kwani inki otagete omogambi agokore? Bono ntete ndomokwanere buya iga, momborerie amang'ana aria aito ng'aki anyakorete. Amang'ana emegoro? Mm amang'ana naro twakwanete omanyete saisi oroche Ah, nyomenda teba nategemete. kwana kwana buya buna omonto omanyete egento Gose giokwana. nomanyete nategemete bamura aba ntegemete bono banywomire bachire yaba makumba, makumba nanywoma omanyete. Keratiga, makumba onywomire? Eeh. Ekeene gose koigwete? Amaene pi makumba anywomete abwate omokungu. Chigaki, aya abwo ase ang'e nabe abaiseke abagocha orarete iga. Mm amaene pi bono oroche. Ore nekeene? Mm omonto omocha ime iga. Yaani makumba akonywa matari gototebi, Manya. geconnection namwakera mbuya ere. Mm. Geconnection namwakera ya nyabwabu igo Arege. yaetire nyabwabu, Mm. omosike narora tibati ase obomanyi bwa ekenyoro eke, nyabwabu ne ritusi gete lakini nabo bagokonyana na ma- nya makumba. Obe, ribembe riria ria amato aria baria bakwania sukari nguru. Ah nabwo abwo, oria ogocha nere okonye spin buna eri. Oo. Aba rende, barache barache, nabo bakonyarora makumba. Agwo goika arenge goetia Kai omorero. kai kai gwachire mwaye? Mm, tindenda mwaye lakini ninyigwete fununu, Mm. aba eng'encho nonye ndoche buna ngoeta isiko iga aria ndoche amasiko abusire iga, chibuobi chiomirwe, Nabo okomanya omonto nara. omonto nkare oo. Eh, goika arachie gocheck nonye bono iga okogenda naende korora makumba omotebi ng'a tata gaki ntogogwakera econnection naende abagisangi iga, Mm. ogo tori korosia nonye na siturungi. Aba naye tari ng'a namakumba okogoserete, naye otebaine estyle gete. Yaya nere ongoserete bosa nomanyete buna are, bono Bono inche aro engaki serious narenge bono, Eh. ndoche ebibo ebigori ebi ebike ebike, Mm. mbirakora go- gochiesa ntokorosia family. Bono mo- mogambi atabwati momura rende naki orakore? Yaya bono omanyete omo MCA riria nankwanerete, naende naye bweka natebire tochia gotebia onde. Koratiga. Omwamisia mokagamba amang'ana y'abanto abanene. Ee, akamboria obosani, akamboria emiaka ere ngamobwate. Tata Nyasaye. Bono, tete onde omotebie bono. Karaa tiga gochaka gontoma rioka igo omwamisia nagotagete? Naye nomotagete? Nabo nkomotaka ase bono ase eng'encho natete makumba, makumba onywomire, bono nabo nkomotaka bado ng'ende na inche nywomo. Nonye ogotakana gokare nomanyete ng'a aye nomwana omoke sana? Tindi mwana, tindi mwana nakinire bono, na inche nabo nabo nkoba Abe omokungu moka omonto, alafu egento kende nomanyete ng'a omwamisia nomonto omonene. Ee, omonto omonene nere togokorengereria buya, nere obongo bwakong'ire, totigane abaisia babe kabeke oroche intwe Omonene obongo naende omonene esaisi asore. Nkoro ore buna abwate enda? Bono gaki nyoma enda, nimanyete bono otantaine, aye na obonto boria bokore gose na oboheartbreak bokobwate bwa amakumba, ng'a bono otagete gosoa ande onsi. Yaya enda eria kwasomete abanto babwate enda eyio babwate chibesa sana, kwanya komanya? Ah chibesa mbuya nabo aratware, lakini bono omo MCA, akagokwanera agagotebia ng'a bono. Gose antebetie mbomo nare mbomosani oye, riria nkaoboa, lakini ne bono ntaete onde omotebi nabeire serious bono, nanchire mbe omosani oye. Bono ng'ende mokwanere motebie ng'a Eh. ng'aki ntome bono ontome. Omote- Motebi, omenda bono bwanchire omwana oria bwa Okiondo. Okiondo oria Lakini ochandete yaya ekenyoro. nonye inche tinkoigwa omoro moyo moyo one buya, konya nane omwana omosinini gose gochia kogambera omwana omosinini buna aye gochia ase omo-mca. Bono gaki ase orokoro omosani one naende naye ng'amineti naende naye kwabeire ogonkonya gesa gesa, bono oche gose nabo nabo ngokorera kende gaki ase oro. Amang'ana, nki omanyete igoro ya omo-mca? Abwate chibesa, na omogambi onde taiyo ogocha gonchegi, abwate enyomba enene, natang'e enyomba takong'e echikoni eria ere echikoni eye ere magega iga naro aro, antigere ekebunguo gia echikoni gioka. Nki bono kiaberire gaki ense Nyasaye, abakungu bacha bakaba ebikone, yaani bo omokungu kera omokungu oigwete tu eyaki ande onsi ase omosacha onde bwensi, nomanyete ng'a omo-mca nabwate abakungu batato. Bono inche nimba number 17 nimba number 20 gaicha gaichana inche mbarire ng'aki inche moka omo MCA. Mbwetegererete bo mbwetegererete nyo nyomenda? Eeh. Korwa ngomotuga, kende nkeiyo gekobuga ime, nyomenda. Noba namba ende yonsi naende ase omonto omonene tintageti komorama ase eng'encho nabo orasange okamwanchete lakini ase omogaka omogima buna oria. Eeh, omogaka omogima okong'ete obongo, obo torarisonia amo iga tokonyane. Nyomenda ng'aki Tari bono abaisia ndagote. bakogorera ebikango na emesi. Igo bono siku hizi tori koteba ng'a ng'a five otagete bono chibesa na omosacha okong'eti obongo. Nyomenda. Kwa mia mbili iga kerasokire mambia. Ok. Omorogoba bakoirana okwemia. Eh. Nyomenda riarure. Ng'a bono igo naende otachete ense otagete konywa omo. Narosire. Ase eng'encho nkaga aria noroche obokorokanu bore ororo, inche bono mbwenerete ng'enyorerie ase. Nomanyete egento gekorokwa amasangi? Amasangi? Ase ekegusii. Nkonyaigwa. Amasangi nekero abanto bagosanga omonto onde, neba na abasacha bagosanga omokungu gose abakungu bagosanga omosacha. Bono amasangi aya, nomanyete ng'a nyoko moke gochaberi, nere na ngo ngotara aroche mwa omwemsi, eki nge tokumereti. Yaya bono kare bwoye na inche kinde bwone iga iga, ngai togochituomerana. Kai. Lakini ng'ere mbatwaranete mbatwaraine na omwemsi eki nge tokumereti. Yaya. Goicha osa. Gaicha nainche nimbwate ribaga riane ororo, nainche mbarire oo. Omonyorere abana. Ee. Nomenda. Inche na omonto omonene naende tintageti nkore gosirete gose gokomake chidecision chitaiyo, tiga inche ngotebie iga, tiga ng'ende rore makumba oywo, omokungu oywo anywe omo. Okoratang'ane mwa omo MCA aya amakumba nkando twainge amang'ana twabwate main, oende ase omo MCA omotebi inche aro nanchire. Agotebia ebirengererio biaye. Eki negento rahisi, naende nabo nabo ngogekora, lakini nyuma ere ntagete oraira chinsa, oire chingaki ase nini iga. Nimbwate obotantanu bwane kera omonto nabwate oboremo bwaye, lakini naye bono ndoche nkongosa ogochia. Kende orarengereria aye bieka omonyene bwerengereria ng'a ekeene eke naki ntagete gokora, naende ekiagera korwa gwasoire chinyuoma echi, either oisarerie obogima pi gose bobe, gose osoe ase emechando ya emiaka yago emenge. Inche ninde noboene goika obogima bwane bobe. Chibesa nabwate, chiombe nabwate. Enyuomo tari besa chioka. Kwanza endagera abwate yoka. Oraikwe ase eng'encho abwate abange naende abwate chibesa akonyora onde bwensi atagete, achake gogotreat buna omonto oture. Tagontreat igo pi. Ome omanye ninche nde kaga aria bono for example inche nde kaga aria, inche ngosibia chianga namosabusia kabisa, namobrashera ebikoroto, na na make sure arabete rioka, oroche nachia konyora chinguru chio chiokoreta akorigia abanto bande. Nomanyete Gose omo- akoinora oria ore ka nomuya. Bono tagokora bochingo Igo nagochia koba ribusi, ribusi. Tari ng'a ribusi, ekero onyiomire naye eresponsibility yao omo omogaka arabe, omogaka aigote, nari orasikwe nonye ase Nomanyete gokora ekenyoro. ebinto ebi ng'a okomoigoti na komorabi. Eh. Na komoisaneki. Nabo ngochaka koi kwegera korwa bono eh, gose to tochake classes kia kia mapema, na naye otagete konyora indoche. Nomanyete mora bwa omomc. Omwana oria oria ogingerete buna rikorobo. Oria nare naye ng'a omonene. Timanyeti aro lakini. Bono igo nore ochie korokwa achie gokoroka mama. Eeh kai. Wa. Nomanyete inche nkorere efavour eyemo. Naende orerengereria buya ng'a aya amatuko naende four oche oirane. Tiga ngende rore makumba. Aye ntebi ng'a bono marogoba nkwende ore alafu nkomokwanera esitari gete iga nkwe nonye nonye aka mia tano iga. Eyio okorusia mia tano. Gose nkong'a are, goika ng'e ebese. Omanyete ebesa aro nabo ekong'a obo amatemu, ndore nakora lakini bono aye nochobe buya, gose naende ogochi kochandeka naende oirane gocha igaa. Tingochandeka pi, iga aria, iga aria tingochandeka pi. Igo kwahakikishire nabo otagete igo? Sawa aye tiga ndore buna ngokora. Lakini tindi kogenda buna otagete, nkorachakere mwa makumba ng'ende mwa omwemc, ekiagera bono iga naende ase ntararwa ase, ng'ende nchie komorora onye taiyo ndore gose ne ecv ngoaka ofisi, motebi rende appointment. Sawa sawa toeba rende. Ekame ko tokorang'ana rende advance. Bono karaika aye Nimanyete kara bono iga okorakore amatoko. egasi kwamanya goakani. Nimanyete saa eye amatoko okogesa mino kwaoni. Kiri iga aye tokonya gotebia banto lakini igo okoirana marogoba ekero kwarure mwa makumba, oche aye. Sawa sawa. Sawa tiga ndeke gochia maata, ndatenye kwanza, narinda ndaburuga nonye na agaturungi. Sawa nainche tiga ng'ende ndore makumba, ndamokwanerie omokungu oirende. Aya. Aya.